වගේ ටෝස් එකක් හදාගෙන ඊට පස්සේ අපි මේ අලස් කරියේ සුළු ප්‍රමාණයක් මැදට දානවා. අපි කැමරේට පැත්තට මල්ලලා කරේ. ඊට පස්සේ මේ ආකාරයට නමා ගන්නවා. තුන්ලස් ආකාරයට එන විදිහට නමා ගන්නවා. එච්චරයි. එතකොට දැන් මේ එකක් තුලමත් තියෙන අර අවශ්‍ය පෝෂ්‍ය පදාර්ථ ප්‍රමාණය නේ. ප්‍රමාණය. එතකොට ඇත්තටම පරිප්පු දැන් වතුරෙන් සම්බාර පරිප්පු වලින් සම්බාර කරියක් සාදා ගත්තාම හොඳටම ඇති එළවලුත් තියෙනවා. ධාන්‍ය ආහාරය හැටියට රෝසි තියෙනවා. සම්පූර්ණ ආහාර වේලක් බොහොම ඉක්මනින් කරදරෙන් තොරව හදා ගන්න පුළුවන්. ආහාර වර්ග දෙකක් හදන හැටි ඔබට කියලා දුන්නා. මේක සම්පූර්ණ ආහාර වේලක් කරගන්නට අපි මේකට අතුරුපසකුත් හදන හැටි එකතු කරමුලා පෙන්නනවා. අපි අතුරුපස හැටියට හදන්නේ මොකද්ද? අතුරුපස හැටියට මම තෝරගත්ත යනවා නිර්මාංශ ජෙලි. නිර්මාංශ ජෙලි නිෂ්පාදනය කරලා තියෙන්නේ මුහුදු ශාක සාර වලින්. ඒවා කැල්සියම්, ප්‍රෝටීන් හා අයඩින් අඩංගුයි. සුනන්දා අපි සමග කතා බහ කළ ජෙලි වර්ග කීපයක්ම මෙහිදී අපිට දකින්නට ලැබෙනවා. ඉතින් මේ ජෙලි වල තියෙන විශේෂත්වයක් තමයි සුනන්දා කියව පරිදි මේ ඊටාත්ම ඉක්මනින් මේ ජෙලි එක සෙට් වෙනවා නේ. ඔව්. ඒ වගේම හදනකොටම වගේ එක සෙට් වෙන. ඒ වගේම ඊට පස්සේ කිසිම වෙනසක් වෙන්නේ නැහැ, වැටෙන්නේ නැහැ. මේ ඒ ආකාරයෙන්ම රැඳී තියෙනවා. අපිට මම හිතන්නේ ආරෝග්‍ය ශාලාවකට හරි ගෙනියනවා නම් ඊටාත්ම පහසුවෙන් ගෙනියන්න පුළුවන්. දියවීමක් නෑ. අන්න තවත් වැදගත් දෙයක් සුනන්දා කියනවා. මොකද සුනන්දා? නැවත ඒ කියන්නේ ඝන බවට පත් වුණාට පස්සේ නැවත කිසිසේත් දියවීමක් නැහැ. ඒක නිසා ඕනෑම කාලයක් තියාගන්න පුළුවන්. විශේෂයෙන්ම රෝගියෙකුට වගේ ගෙනියනවා නම් තියාගන්න පුළුවන් නේ. ඒ වගේ තවත් විශේෂත්වයක් තමයි ශීතකරණයක් නැතුව මේක හදාගන්න. කාමර උෂ්ණත්වයේදී මිදීම. ඒ කියන්නේ ඕනෑම ගෙදරක ශීතකරණයක් නැති ගෙදරකත් අතුරුපසක් අඩු වියදමෙන් අතුරුපසක් හැටියට හදාගන්න පුළුවන්. දැන් මේකට නිර්මාංශය කියලා කියන්නේ ඇයි සුනන්දා? මුහුදු ශාක සාර වලින් නිෂ්පාදිත නිසා. ඔව්. එතකොට අනික් ජෙලීස් වලත් එක තියෙන වෙනස ඇත්තට අපි කොහොමද ඒකේ තියෙන නිර්මාංශ භාවය මොකද්ද? ජෙලටින් කියන්නේ සත්ව ඇට වලින් සාදාගත් මේ වර්ගයක් ජෙලටින් කියන එක. ඒකට මේක තමයි මුහුදු ශාක වලින් හදගන්න ඉඳා ඒක නිර්මාංශී කියන එක. මොකද අපි නිර්මාංශී කියලා කිව්වම මේකට හේතුවක් මොකද්ද කියලා කියන්නේ ඒක නිර්මාංශී වෙන්නේ කියන එකනේ. එහෙමනම් දැන් මේ වර්ණ කීපයක් තියෙනවා. තවත් විශේෂ දෙයක් අපිට දකින්න පුළුවන් මේ හැම එකකටම පළතුරු එක්කලා තියෙනවා. දැන් මේකේ කෙසෙල් ගෙඩි දකින්න පුළුවන්. ඒ වගේම මේ ජෙලි එකේ තියෙන ඇපල් දාලා. ඒ වගේම ස්ට්‍රෝබෙරි භාවිතා කරලා තියෙනවා. දැන් මේකේ ස්ට්‍රෝබෙරි තවත් වර්ණ කීපයක්ම පළතුරු දාලා තියෙනනේ. මේ ස්ට්‍රෝබෙරි රසයකට මෙලන්. ස්ට්‍රෝබෙරි රසයකට මෙලන් භාවිතා කරලා තියෙනවා. එතකොට අන්නාසි භාවිතා කරන්න පුළුවන් මේකට? අන්නාසි භාවිතා කරන්න පුළුවන්. අන්නාසි කැබලි කපලා සීනි ස්වල්පයක් සමග මිනිත්තු 5ක් පමණ රත් කරලා ගත්තයින් පස්සේ ජෙලි එකට එකතු කරාම කිසිම ප්‍රශ්නයක් නැහැ. අනිත් පළතුරු එම විදිහටම ඒ වෙලේම කපලා දාන්න. හදනකොටම කපලා දාන්න ඕනේ නේ. මොකද ශනිකව මේක ඝන බවට පත් වෙනවා. එවන අපි හදමුද සුනන්දා? මේකත් අපිට මිලදී ගන්න පුළුවන් නේ. ඔව් සතුස්ස නම් වතුර කෝප්ප කීයකටද? වතුර පිරිස කෝප්ප 2මාරකට උණු වතුර. උණු වතුර වල මෙන්න ටික ටික ක්‍රමක්‍රමයෙන් ඝන වෙන බව පේනවා නේ. මෙම ජෙලිය ඝන බවට පත් වෙන්නේ කාමර උෂ්ණත්වය අනුව. ඉතින් ඔබට ඊටමත්ම ඉක්මනින් මේක මිදෙන්නට අවශ්‍ය නම් ශීතකරණයක් තියනවා නම් ශීතකරණයක දාලා විනාඩි කිහිපයකින් කරගන්න පුළුවන්. නැත්නම්
තමන්ගේ කාමරයේ උෂ්ණත්වයේ ප්‍රමාණය අනුව තමයි මේකේ විදීමේ වේගය නැත්නම් ඝනවීමේ වේගය සිදුවන්නේ. නමුත් දැන් මෙහිදී අපිට දකින්නට පුළුවන් මේක ඝන වෙලා තියෙනවා. ඊටමත්ම ඉක්මනින් මේක සිදු වුණා. අපි මේ ජෙලි ස්වල්පයක් භාජනයකට දැම්මා. කාමර උෂ්ණත්වයේදී ඉක්මනින් මිදෙන බව පෙන්වන්නට අවශ්‍ය නිසා දැන් ඔබට අවශ්‍ය ඕනෑම පළතුරක් මේ ආකාරයෙන් එක් කරගෙන තමන්ට කැමති භාජනයකට දාගෙන උණු ජෙලි ඒ මත වත් කරලා මිදෙන්නට හැරියාම මේ වගේ අතුරුපසක් ඔබට ලැබෙනවා. ඔව් එතකොට සුනන්ද අපි මේ වගේම තවත් නිර්මාංශීය අතුරුපසක් ලබන සතියේත් ඉදිරිපත් කරන්න බලාපොරොත්තු වෙනවා. ඒ තමයි බිත්තර රහිතව පාම් පුඩිමක් කොහොමද සාදාගන්නේ කියලා. විශේෂයෙන්ම මේක බිත්තර අගුණ යම්කිසි රෝගී තත්ත්වයක කෙනෙක් ඉන්නවා නම් එවැන්නෙකුට ඉතාමත් ප්‍රයෝජනවත් වෙයි. ඒ නිසා ඔබ අප සමග එක් වෙන ලබන සිරිලෙන් අපි මේ පිළිබඳව කතා බහ කරනවා. More importantly, founder president of the Asian Vegetarian Union. Mr. Shah has been associated with the international vegetarian movement for a long time. He is on a brief visit to Sri Lanka to speak to us about the Asian Vegetarian Union. Now, Mr. Shah, the AVU is a new organization, is that right? Yes, it is a new organization which has not even completed 1 year. Can you please tell us how it came into being? Every year, World Vegetarian Congress is being held, and in the World Vegetarian Congress held at Chiang Mai, we decided that we must have the association of the societies, of vegetarian societies of the Asia, and the organization came into being. Now the World Vegetarian Congress is a part of the International Vegetarian Union. Yes, it is a part of the International Vegetarian Union. International Vegetarian Union every year hosts or allows some country to host the Vegetarian Congress. Same way it was hosted by Canada last year in Toronto and Chiang Mai. In India it has been hosted 3 or 4 times. Very few people in this country know anything about this International Vegetarian Union. Can you please tell us something more about it? International Vegetarian Union was started in 1892 in some other name, and it came to be the International Vegetarian Union in 1909. The main object of the International Vegetarian Union is to promote the vegetarianism throughout the world, promote the societies. Basically, it is the union or the apex body of the vegetarian societies of the world. So they always help the societies to form and propagate vegetarianism. And headquarters is in United Kingdom, and the present president is one Kevin Pesek, who is based in Canada, who is only 40, and the joint secretary is also from Canada. He is an original Indian by the name of Saurabh Dalal. And you are a member of the International Committee of the Vegetarian. I am the regional secretary for Asia and the Far East, and that is why I became the president of the Asian Vegetarian Union, because we also want to promote the vegetarianism through the formation of the society, supporting the society in the Asian countries. Now you are planning to hold an Asian Vegetarian Congress, much in the lines of the International Vegetarian Congress in Goa in October. Would you like to say something about that? We thought that it is better. We must have a Congress, because if there is a Congress, the people get together, people know what the vegetarianism is, and therefore, Asia being the largest country, India being the largest country in Asia, and I being the president, I took the challenge on my head to have the first Asian Vegetarian Congress in Goa. The Congress will be held between 14th October and 20th October 2001. It will be held at the resort known as Dona Silvia, which is a 5-star resort with all normal facilities. Rooms are air conditioned, and it is not a hotel. It is all cottages within the greenery,
and next to the beach. It will be a wonderful thing if all together, all Asian countries come together and decide what is good about vegetarianism. The best part of the Asian Vegetarian Union will be that Goa is basically a non-vegetarian seafood eating part of India, and we propose to start the vegetarian society in Goa. Our idea is that go to the non-vegetarian people, make them aware what is right and what is not right about the vegetarianism. Yeah, you said that Goa is basically non-vegetarian. In contrast, your own state, Maharashtra and... Maharashtra, Gujarat and Rajasthan. Maharashtra cannot be said they're pure vegetarian, but Gujarat and Rajasthan are 90% vegetarian. Yeah, in that sense, India is the country with the greatest number of vegetarians. Is that right? Oh, that's, I think it should be about 35% of the population is strict vegetarian. Other 35% is eating once a week or once a month, eating eggs, and he himself calls it non-vegetarian, or eating fish and calls himself a non-vegetarian. But 80% of the food contents of the Indian is vegetarian. Yeah, and Indian population 1.2 billion, so that makes a huge number. Huge number. Now, Mr. Shah, recent news reports from the West indicate that a lot of people are turning to vegetarianism for fear of disease, mad cow, and now foot and mouth. Foot and mouth. Can we believe this report? I think we should believe the report, because in mad cow disease what has happened is that the people have fed the cows with the brain of the sheep, and that has created a disease in the cow which has become a mad cow disease. People never bothered about it till the beef was eaten, and that created a problem to the human being. Ultimately what happened? They have killed more than 1 million cows in UK, and they are now facing the same thing with this mouse and hoof disease. This is only because we are going against the nature. Instead of becoming a natural thing, a natural food is a vegetarian food, we are taking non-vegetarian food, which is a secondary food, because the cow eats the grass, and grass is converted to beef, and we are eating beef. That means we are not eating the primary food which is available, we are only eating secondary food. The main reason is of the mad cow disease is the giving of a non-vegetarian food to the cows. Yes, to a vegetarian animal. Now, so these are people who are just converting to vegetarianism, who become vegetarian mainly for health reasons. Now, the founder of Sri Lanka Vegetarian Society, the late Dr. E.W. Adhikaram, had a different attitude. He used to say that he did not eat fish and meat because these things come from the killing of animals. He didn't like to see animals killed, and that's why he was vegetarian. What is the best reason for going vegetarian, in your opinion? I think prior to 1970s, people were becoming vegetarian on the ground of the health only. Yeah. But only health. Only health, because majority of the people thought that if we eat non-veg, we will fall sick. Or they were so sick, the they majority could of not. those who went vegetarian. Yes, they became vegetarian because they were sick. But I have seen the trend since last 25 years, and now the trend is that it is not only the health, but there are so many other considerations, like environment, economics, like killing of animals, cruelty to animals, and that is, I think, a bigger thing than only the health. Yeah, that was the position that Dr. Adhikaram took, the ethical reason. Thank you, Mr. Shah. We are, I think, running out of time. Thank you very much for coming to Sri Lanka and giving us some idea about vegetarianism in the rest of Asia and the world. I think your visit will make us Sri Lankan vegetarians realize that we are part of an expanding world community of ethically minded people, and that's something very important. Thank you very much indeed. Thank you so much. our
අපරාධී ආලෝක අභිනයයන්ගේ විද්‍යාවේ පරිශ්‍රයේ නිදාසිකයේ ඒ වගේම නිමිතික මනුෂ්‍යාත්ම භාවයේ යහපත ප්‍රතික්‍රියාවේ සඳහන් දීර්ඝ කැපකල විචිත්‍රකාරී මනුෂ්‍ය අපේ සමාජයේ ස්වභාවයයි අභාවයට තනකරගෙන නොයේ ඉති අනුමාන කටයුතු කරන කරපාඩම මෙවන් ප්‍රධානමන්ත්‍රී කටයුතු කරන අධිකාරමහත්මයා ලෝකීය විද්‍යාවල සාකච්ඡා කරනවා. ඒව බොහෝ විට ආත්මවන්තික සමාන ප්‍රවණතා කරන නිරන්තර ක්‍රියාවයි සුභාවිතවන්නේ තිබේ. එතුමාගේ නීති ක්‍රියාත්මක කිරීමෙන් බැරි බව අදාළ සංවිධාන කළා. ඒ වෙනුවට එතුමා පිළිබඳ අවධානය යොමු කිරීමට මේ සමගම එතුමා ලැබෙන්නේ මේවාක් යටතේ සම්මතන කරගැනීමට සුදුසුයි කියලා සංවිධානයේ පිටා පිටිනවා. ඒ වගේම අධිකාර මහතාගේ අලංකෝල අනුකූලව ගතාන්තර සාහිත්‍ය අනුව මේ සම්මතනයේ උපරිම සංවිධානයේ කරනවා. මේකේ මේ සම්මානන අරමුණේ මේ සම්මානන ආකාරයෙන් පිළිබඳව අවබෝධ කරගන්න මහලෝකයේ ඉඳ කැමති කියන විපින්චාන් මමතා තමයි ජාතක මහත්මිය මේ සභාවේදී නියුක්ති භාෂාවේ කතා කරනවා. අනිත් පැත්තේ නියුක්ති සාධුනර දෙබලන කතාවක් කරනවා නිරන්තර කරලා ප්‍රමාණ කරලා කතා ඒවා ඒකාන්තයෙන් මුලකරලා සිංහල දානකට තේරුම් ගන්නට අපගේ විද්‍යාවක් කරනවා. ඕනෑමදී සමාන කැමති භාෂාවකින් සිංහල වයින් භාෂාවෙන් මෙම සාකච්ඡාවකට සහභාගී වන්නට පුළුවන්. This symposium is organized by Dr. Inamil Adhikaram Foundation, Sri Lanka Vegetarian Society in collaboration with Jayarajan Foundation. Out of respect for views expressed by Dr. Adhikaram, we are moving to symposium with the single possible manner. Having all the usual patterns and rituals associated with these kind of meetings. We have in the panel Dr. J. Susanna of Colombo University, K. Chan of Chennai, India, consultant cardiologist Dr. D. Athukoral, Mrs. Penny Gravardhan, Dr. Maninda Padivalan, Mr. Anand. This Islam has come all the way from Chennai, India, especially to participate in this symposium. From now on, the president of Adhikaram Foundation So there are
හැම දෙනාම අදටත් වගේ කතාවක් කියනවා
ලංකාවේ විසු අන්තිම රහතන් වහන්සේ මගේ දහාමුකේ. අදත් කියනවා මේ. ඊයෝ කියන පිටක් කියනවා. ඒක නෑ ඒක වැරද්දක්. ඒ කියන්නේ මගේ රහතන් වහන්සේ අන්තිම රහතන් වහන්සේ කියන්නේ අතවල කියන්නේ ඒ දාන කතා පිළිවෙලේ කිසියම් කතාවක අන්තිමට ගන්නේ මගේ දහාමුකේ. ඒ කියන්නේ මගේ රහතන් ලංකාවේ අන්තිම රහතන් වහන්සේ කියන්නේ ඔය ගැන කියනවා මේ අද උගත් අය අතර මොනවද මේ භාගයේ කියන්නේ ඔය වගේ ඉතිහාසයේ කියන්නේ අපේ දැනුම අලුත් කරගන්න ඊළඟ පාඩුවා භාෂා පරිවර්තනයේ මෙතුමාව භාෂා කීපයක් තහොදින් ගන්නේ සිංහල භාෂාව අතර පාලි භාෂා සංස්කෘත භාෂාව වගේ ප්‍රාචීන භාෂා ඉංග්‍රීසි භාෂාව මේ මොහොතින් දැනෙන්නේ ඒ නිසා තමයි ඉතිමාට පුළුවන්නේ අර සාසන කියලා තියෙන්නේ ඒ භාෂාවට කියලා ආහාරයෙන් නිබන්ධනය කරන්න වගේ කියන්නේ ඒ වගේ පාඩම් කියන්නේ එතුමා තමයි මානසිකව ඒක මතන්නේ අපි හතර අවුරුදු ආසන්න කාලයක් තිස්සේ එතුමා කටයුතු කිරීමේ මම තේරුණා මා දුන්නා හොඳ මිනිස්සෙක් වෙන්නේ හොඳ මිනිස්සෙක් පුරස්නා පාදන්නේ ඒක හොඳ මිනිස්සුගේ හිත සාර්ථක හොඳ මිනිස්සෙක් හොයාගන්න ඒ විදි කතාවයි එයාගේ හිත සාර්ථක නොසන්සුන් නෙමෙයි අපේ කොච්චර නොසන්සුන් අපේ සාහනයක් නැහැ ඒ අසහනයි මට හිත වෙලේ ඉඳන් නිින්ද ගන්නකම් නිින්ද කියලා කතා නිින්ද යන්නේ නැහැ දොරට ගහයි කියලා බය නැහැ පොලිසිය කියලා බය නැහැ දෙවියෝ කවුරුන් කියලා බය නැහැ දෙවියෝ වගේ කියලා බය නැහැ මොන තරම් බයකින් ඉඳලා ගන්න ඇයි බයන්නේ කාට බයන්නේ ඒ අයි නොසන්සුන් කරන අසාගේ දේවල් තියෙනවා මොන වගේ දේවල් හිත සතුටු වෙන්නේ ටිකක් තමන් කියන දේ කරන දේ අතර වෙනසක් තියෙනවා නම් ඔන්න ඒක තමයි මම කියලා තියෙන්නේ ඒකයි කරන්න වෙන එක බයේ ගැලවෙන්න දැනගන්න ඕනේ මම තමයි ආමාශයට ළඟට තවබද අපේ අnder වල පොඩ්ඩක් දුර ඊළ අහුවෙන්නත් බෑ දැන් මේ කරන කොහොමද ඒක පොඩ්ඩක් නවත්තලා ආමාශයට ළඟින් ආමාශයට දවසේ නැත්නම් ඒකට ඔය එකයි ඒක බලන්න බෑ මොන්නේ ලොකෝනේ දෙන්න බැලුවා බිබි අමතක සංකේත වල වෙන බෑ ඔය ආදරේ
සිංහලට මානසික ඉවරේ නැහැ. මම අනිවාර්ය මානසික ඉඳලා ආකාර කරගෙන ඉඳලා ඒකට කිව්වා අපොයි එකලා මා ඒකම කරු වටමාඩ දිනවා කියලා ආකාර වල දෙන්න දුවා ඒක කොහොමද ඒක අනිවාර්ය මානසිකේ ගන්නන්නේ බාහිර මානසික දෙයක් නඩපදන ඒක තමයි එකක් මේ රැඳී සංස්කාරක ආපාරයි දෙවෙනි ඊළඟ නිර්මාණ ඒක ආරම්භ කරනවා අධ්‍යාත්ම මාර්ගය ආරම්භ කළා අධ්‍යාත්ම මාර්ගයේ ඉන්න නිර්මාණ තාක්ෂණයේ ඒක දෙන්නේ ඒක බලාපොරොත්තු අනිත් කලේ කරන්නේ මාගේ ඒක ආරම්භයේ මම මැත්තේ ඒ අධ්‍යාත්ම මාර්ගය ආරම්භ කරනවා අපි නෑ ඉතලා අධිකාර මාර්ගයේ ගෞරවය ඉමතේ වෙන අධ්‍යාත්ම මාර්ගයේ අපිට දැනෙන්නේ තියෙනවා මොකද අපේ කප්පියේ Mane
wrong introduction of one. Wrong introduction. And BIT, again, weapon. Very insignificant for learning and giving to India. That is outside. I have to disappoint the government to me. The speaker who is in India is not there. Number one. Number two, I am here. Ever since the birth of human being, mankind has been doing research in United States, things like atomic, aeronautical, electricity, locomotive, nuclear, for construction and construction. All these things are one common source. The common source is part and is all. What we call busy, Isha. It is said, Ahar, Beat, Isha and Isha. The literal translation is, the food gives you the behavior and the thought. The food gives you the thought gives you the certain dementia, that is the first food. When talking on food, it reminds me of an incident where a friend of mine came to me and complained about a small tiny particle getting into his eye. I told him, will take body, inner your body, and make you a liquid, mobile graveyard to no bother, just bother out, and the small thing getting into your eye. Ultimately, you become immobile. The whole world will be vegetarian, there will be no war, total peace, strict vegetarianism for the sake of peace. Vegetarianism is two in one. For our own selfish motive, we should be made. For human health and animal health, vegetarianism is the man. Today is a state of peace. May not be what I don't know. The day is 28, numerologically it is 1. And more than 54.4, numerologically it is 1. The day today is 28, 12,000, numerologically it is 6. And more than 58, numerologically it is 6. So it is the horoscope is magic. The thoughts are not doers to my thought copy and let go to translation. Doctrine, and I think all the doctrines you find on the diet, from memory this word has come, and once you have to become a doctrine, you have to prove a theory. This vegetarianism has been proved, and non-vegetarian word has never been proved like any other religion. It's a Judaism, earlier was Judaism, and then all the religions, later vegetarianism, and it's one common reason to all the religions. No religion can say it is not a day common to them. Everyone has its origin. Not only the origin, when a word is born from the universe, it gets the feeling, not meaning. It gives you the feeling. Once I say F-O-O-L and later on turn it away. Vitamin. Vita means life, I means sustain, and there is a small story about that. The scientist who developed the vitamin word, he himself fell sick, and his mother, when he was sick, gave the apple with the skin, and he was lived. All the medical field for this scientist who was the originator of vitamin. Similarly, physician came from physics, which means nature. Nowadays, the physician cures you with allopathy. Earlier, the physician came from the nature, and it is become an option, okay? That is all that. Confused, when the brain uses you get confused, and similarly, but
For the sake of
the time has come, I said, where you have to take the responsibility for your own life, for your own health, and also the responsibility for the world. Because everywhere you go, meat and meat products are sponsored by government, by international organizations. Why is this? As I said before, it is purely for money, purely for man's greed. Pharmaceutical companies thrive on the business of medical heart disease. Chicken and other animals are kept in situations so foreign to what they are used to and what they should be living in, that unless you drive, mutilate, and you invest in no more than antibiotics, they would not live out the time of life they have to before they are slaughtered and brought up. That is the business of the meat industry. The other half is that when you eat that flesh, you then become sick, and you put in the other half of the pharmaceutical trade, which is the feed to supply medicines to humans who are sick. This is the one and only reason that this incredibly bad habit to human beings has gained so much ground, and it's now coming in full force into the third world. They were not expensive enough before. I remember when I was a young girl that to get a chicken for Sunday dinner was something that was very difficult for my mother. I was born into a non-vegetarian family. But now, every street corner sells chicken. Every little village sells chicken. What is the price for this? In health, but most important, we are desensitizing ourselves. We are becoming less and less human. We gorge ourselves on flesh, and all